Muzeum Hymnu Narodowego w Będominie, więc myślę, że bardzo dobrym pomysłem byłoby utworzenie Muzeum Hymnu Kaszubskiego w Wielu, w miejscu urodzenia Hieronima Derdowskiego, który jest w końcu autorem tego hymnu. To je wyjle dacht ciekawe udba, gwaswirt realizacji. Tym bardziej, że wiele je muzeum chternemy, jakby fele je kunsk wyraznego cierenku, swojego wyróżnika, ja ciebie przedsykuł. Muzeum eksponuje rzeczy z życia codziennego na Kaszubach, południowych Kaszub. Są tutaj narzędzia rolnicze, świątki, elementy wystroju chaty kaszubskiej, narzędzia rybackie, a u góry znajduje się Galeria Współczesnej Sztuki Ludowej Kaszub, gdzie są plecionki, rzeźby, malarstwo na szkle, ceramika. Auderdowściem zwiela w Muzeum Nick. Łetym tereny dźwignął literaturę kasiepską na wysoką niewizno, usoblawie przez duchys, łepany cierliściem co do Pucka Pusycy jachał. Tak powszechnie mało się o nim wie i myślę, że mamy duże pole do popisu, żeby przybliżyć Hieronima Derdowskiego, tego, który jest sławny, może bardziej sławny poza Wielem nawet, i w Stanach Zjednoczonych. Powinniśmy tutaj go przybliżyć na miejscu urodzenia, czyli w Wielu. Dobrze by było, żeby Dom Kultury, może w tym muzeum, również więcej zebrał takich przy dzisiejszej technice, przy dzisiejszej elektronice, możliwościach różnych. Można by rzeczywiście wzbogacić nie tylko te izby, ale i to muzeum o te pamiątki, które by wspominały Derdowskiego, pokazywały go miejscowym. Przede wszystkim powinno to być wszystko, co parłąci się z historią i ze zdyniowością marsza Tomdze Wisła od Krakowa, które znany jest w całym regionie jak kasiepści hymny. Nasza mływa nigdy nie zaginie, nigdy do zguby nie przyjdą Kaszeby. Marsz, marsz, marsz za wrogiem, lepszy numer z młyjem. Pojawiają się głosy, żeby hymnem została Zemia Rodna. Ja jednak w tej materii osobiście jestem tradycjonalistą. Uważam, że jeżeli od 50 lat, jak zrzeszenie istnieje, hymn ten towarzyszył Kaszubom, niech tak pozostanie. Chociaż mówimy polsko wiara, polsko mowa nigdy nie zaginie. Tak brzmią słowa hymnu Derdowskiego. Może należałoby zmienić, że nasza mowa, nasza wiara nigdy nie zaginie. Udbały powstaniem Muzeum Kasiepściłe hymny, zebraniem dokazów Derdowściem, je baro ambitny, ale belny. Temu wymygi mądrygłe i sierocigłe zajani. Żeby nie pozostawiać w tej materii właśnie tylko oddziału samego tutaj i władz, żeby to po prostu również i województwo pomorskie, Zarząd Główny Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego również pomyślały i dodawały jakiegoś impulsu właśnie, żebyśmy tutaj w Wielu o tych postaciach bardziej pamiętali. A piesni Trepcika Zemiarodny w Sneży z dobrym teksta i od lat towarzy uroczesnie wręczenie medalu Stolema. Dla Kasiebów ta netgro daje będą najważniejsi. Temu bacy i laureata to je wielki ira. Wśród 30 nominowanych kapituła medalu Stolema składająca są z należników Karna Sztudziów Pomorania jednogłoсно wybrała 2 laureatów: Hieronima Derdowskiego i Roman Drzewczak. Serce mi tak klepie, boję się tak tych nieciej o Stolemem. Jest słaby. Wiele razy, nawet jakie miałeś z piersi dreć tomiczki i myślała, ci będzie śmiergnąć to wszystko, ta Kasiebizna, choć na jej miała jałkochuny i mum do dzisiejszy, to myśle były różni. No nie wiem, co to dali gdze, pimpelskowie. Może bdze to pisanie, może nie bdze, ale myślę, że jak tak fajna na świece je, to pisanie bdze cały czas wara. Wszyscy na Tizale, a nawet ten briefka z Pelckowa, to są rychtych stole moje, bo oni chcą mieć w sercu Kasiebizna.
A osobliwie mają ja na pewno i Daciainy i Roman Drzyździon, za co i ma jako przydnik Grzeszenia Kasiewsko-Pomorskiego w imieniu całego zarządu bardzo serdecznie dziękuję. Latosy laureace są znanymi poetami i pisarzami. Każdy pisze często inaczej. Roman Drzeździon lubi sport, a felietony i Daciainy formy baroliryczne. Ciemuje tak na świece, że blisce miał i łeb zociątkły na wiedno przeklęty, na wiedno przeklęty, na wiedno przeklęty. Ja myślę, że kuźni białka my coś z diubelnice, bo i łeb pramatci nai, jeśli łeb pramatci ma, nasza pramatka co staci głeciała ci ten brzyd zakazany zrywała z drzewa i dywała jeść skusała Adama swojego chłopa. Ten język je mumciety geduny doma z moim starką, też z moimi rodzicoma, z drechoma ze szkoły. A przede wszystkim mnie ukocha literatura, ale to jest też tak, że to jest moja dwutożsamość i dwukulturowość, tak samo jak kocham kasiepską kulturę, tak samo jak polską kulturę. I starał używać takiego prostego języka. Czasem jakieś neologizmy wecigna szeflede, albo stery słowo zechte wecigna, co je chcę świecie przekazać, że idziemy do przodku, świat nie stoi w mylu, w placu. I my też razem z nimi musimy iść. Więc czasem musimy pasować na ten świat, bo nie czasem za bardzo cywilizowany. Pomorania teraz dzi na to, co by ten stolem dzieją przede wszystkim ku popularyzacji kasiep, ale też na tej niwie malinci, na tej swojej lokalnej. Bo wtedy na tej lokalnej niwie prawie najbardziej widać, jak ktoś dzieje, to jest ta robota u podstaw, robota u spodligłe. Ale też myślę, że i Daciaina, która przyleżność łakrum tego, że jest poetką, jest też snyzią biłką. I rum Drzeździon to są takie żywi reklamy kaszub, to są ledze, które wojują przyjedź na kaszeba i zobaczcie, jak ci tam belni ledze mieszkają. Jaci tam są belne ledze? Kto to jest jante prawda? Tacim przykłada tyś stolemowym je Weronika Kwartals. Która na urodzie z nie zaśpiewa, często nowe doki ze splatci, jakie są wnet wykyzie. Płyta w większości z tekstami po kaszubsku, czyli coś, co chciałam już zrobić od bardzo, bardzo dawna temu, więc pojawi się Welewetka, którą śpiewałam na koncercie w Szansie na Sukces, pojawią się Kaszepści Jezora, pojawi się Brzuska, ale pojawią się raczej w większości moje autorskie utwory. Ja bardzo gorąco zapraszam wszystkich na stronę www.weronika.net. Tam są wszystkie informacje o trasie koncertowej, zresztą bardzo barwnej i obfitej. Są informacje o płycie, są informacje o tym, co się dzieje aktualnie z Weroniką. Tam zapraszam, a dodatkowo dodam tylko, że Weronika została zaproszona do grona jury konkursu Kaszubski Idol 2009, konkursu, który łowić nam będzie kolejną perełkę muzyczną na Kaszubach. W związku z czym naprawdę jesteśmy bardzo dumni, że Weronika już nie tylko nagrywa płytę i nie tylko ma możliwość śpiewania koncertów, ale też stała się pewnego rodzaju mentorem muzycznym młodych wykonawców kaszubskich, co nas bardzo cieszy.